second phase lo. First phase abang ke Rengbonghom nangtum ta theklonglo. Bang 2361 hadak APHLC lapen Congress COC BJP along nangchepa-okdunlo. Pini abang dak ke dak keso ajor kapathu aklam along ke dak hala aphai nangkepi ateng ke bang 1607 abat do. Dak abang ke aphrang ke bang 1767 lo. Amat hala bang phlikep abang ke ko non dak Lokhimon atum ota ko a-list nangpithulo bang 42. Pangrumpet pen bang 1770 abat do. APHLC CO pensi BJP nangchepa-okdunlo. Ako pen apdik, hala dak Dikoi Terang arong. Hadak abang ke Disama Dikoi Terang arong. Hadak bang 3000 aphai nangle-etlo dak ke, hala dak ke bang 3000. Hadak tame APHLC pen CO pensi BJP nangchepa-okdunpo. Lasi monit atum munthi parsiklo, aphrang ke APHLC atum ke kipu, J.I. Kathar kipu ke nelitum aphan kanek choi. Amarsing Tisso ke haidet aphi along te Hemprek alam ta ningje un-e, ningje ta haihe, ningje ta thekthe. Lasi non thek ma thekthe ma chepaklanglo. Je alangli Article 244A nangpivek nangji pu ke dak nane DC office along le kaningje kali. Nane ARO office along le memorandum pidam kali. Nane council along le kaningje kali. Nane kali. Hu Delhi alongsi alangli Prime Minister, Home Minister, Defence Minister, Ministers kedo-an, MPs kedo-an atum athengno si alangli ningjelo. Nangtum social media along theklonglo. Lasi la-an ta kalilang, Hemprek longle ako tame angton PMAY hem long-et nangji pu hum 30,000 a-family alang nang nangvanpi-etlo. Non nelitum prapjin pen la tame klempipo, geotag tangthailo. Laso aphi ako dordelang pusi 1,57,000 aphai ako alangli central government aphan pan ahum nanglang pu pidam-etlo. La-an ta kalilang, je alangli, je dak Karbi Anglong le West Karbi Anglong current kelele arong dolang. Lasi la current kapeleji aphan alangli Central Power Minister pen chingki chethan pen kuti 4 kuri 80 crores atangka pa-sanction si non akam klemponbomlo. Akejoi pensi alangli free connection alangli papi aphan alangli klemponlo. Lahai akam J.I. Kathar klem ma? Lapen ke dak atum ladak ilitum chinilo, Ajil Dingklui pen ladak Diphu Rajdhani Railway Station along sangse. Seta alangli bor-i pen Railway Minister aphan chingki chethan pen alangli othi pen alangli ako dak railway, dak Diphu Railway Station tame dak Rajdhani pesangpo. La-an ta kalilang, je alangli bill ke-place Article 244A, je laso Autonomous State a-bill alangli Speaker aphan pi-etlo. Speaker aphan pi-etsi laso bill Parliament along nangchingvaipi nangji pu. Komane MP klemlo ma lason? Klem klem lang mati. Lasi lahai asai angdeng klemlo. Lapen ke development akam nangtum chinilo. Klemponbomlo. Lapen ke J.I. Kathar aphan kachoban asai angdeng angse pu chinisi pini ke-ongdung atum ke alangtum APHLC pen CO pensi pini BJP along nangchepa-okdunlo. Nangtum along tin chinile atum chingthong ason son. Dak 3000 do abat do. 2500 abat. Hadak ke vote kelong 3000. Sa 2500 ke atumi nang anarve kejang anta alangtum ke dothip pensi BJP along nangchepa-okdunlo. Neli ke arve jangonglo pulo, damdelo pulo. Sir, IPPয়ে কোৱা মতে চ'লাৰ project withdraw কৰি দিয়া হৈছে ADB-এ। এইটো কিমান এইটো তেওঁলোকৰ কাৰ্বি আংলঙৰ ডেভেলপমেণ্টৰ কথাটো নিবিচাৰে। কাৰ্বি আংলঙৰ ল'ৰা ছোৱালী 1000 পৰিয়ালে ইয়াৰ সংস্থাপন পাব। 1000 যুৱক যুৱতীয়ে নিবনুৱা সমস্যা পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত 1000 পৰিয়ালে চাকৰি পাব ইয়াত। সেই চাকৰিতে বঞ্চিত হৈছে এতিয়া। সেইটো কোনে এইটো দায়িত্ব ল'ব এতিয়া? J.I. Kathar লওক। তাৰ মানুহবিলাকৰ যিমানখিনি সেই গাঁৱৰ এৰিয়া আছে, যিমানখিনি চুবুৰী আছে, তাৰ মানুহবিলাকক ফ্ৰী কানেকশ্যন দিম বুলি MoU sign কৰা হৈছে। বিনামূলীয়া তেওঁলোকক কাৰেণ্ট দিয়া হ'ব, টকা পইচা দিব নালাগে। লগতে ওচৰত পাজৰে যিমানখিনি আছে, গোটেইখিনি তেওঁলোকে ব্লেক টপিং ৰাস্তা বনাই দিম বুলি কৈছে। আৰু তাৰ যিমানখিনি তাৰ স্কুল আছে, এডুকেশ্যন ইনষ্টিটিউশ্যন, তাত দিয়া হ'ব বুলি কৈছে তেওঁলোকে। গতিকে সেইবিলাকৰ তেওঁলোকে ৰাইজৰ ডেভেলপমেণ্ট কামটো তেওঁলোকে বিচাৰে। আপোনালোকে জানে যে জে I কাথাৰটো ফ্লাইঅভাৰ ইয়াত বনালে গৰম বেছি হ'ব, সৈনিক স্কুল হ'লে ইয়াতে আৰ্মিয়ে ৰেপ কৰিব, চ'লাৰ প্ৰজেক্ট আহিলে সেইটোতো বেয়া বুলি কৈছে। তেওঁতো খালি এটাই উদ্দেশ্য যে কাৰ্বি আংলঙৰ ডেভেলপমেণ্টৰ কামটো পূৰণ হ'ব নালাগে। কাৰ্বি আংলঙত, আৰে বিৰোধী কৰা এটা সীমা থাকে, সীমা থাকে। এটা সীমা নাথাকাৰ কাৰণে মানুহে ওলাই আহিছে। যে এনেই আহিব নেকি আমি? ইয়াৰ ৰাইজে সদায় আহিব নেকি তাৰমানে? এই মানুহক আমি ৰাখিব পাৰে নেকি? যে জে I Kathar যে ইমান অপপ্ৰচাৰ কথা কৈছে, মনোসজা কথা কৈছে, তেওঁ সদায় পলিটিকেল কনস্পিৰেচি কথা কৈছে। গতিকে সেইটো কাৰণে মানুহে বেয়া পায়। কাৰ্বি আংলং ৰাইজে সহজ সৰল মানুহবিলাক, সকলো জাতি জনগোষ্ঠীবিলাকে ইয়াত মানুহে বসবাস কৰা সহজ সৰল মানুহ। মানে চ'লাৰ পৰা সপোনটো ভাঙি গৈছে এতিয়া। ইয়াৰ এইটো তেওঁ ৰাইজৰ কাৰণে, ৰাইজৰ শত্ৰু হয়, এইটো ৰাইজে বেয়া পাই আছে। যেতিয়া চ'লাৰ প্ৰজেক্টৰ তেওঁ বাধা দিয়াৰ লগে লগে এইটো চ'লাৰ প্ৰজেক্ট এইটোতো হ'ব, কিন্তু ADB দি নহ'ব, ADB funding নহ'ব পাৰে, কিন্তু বেলেগ হ'ব পাৰে। যিজনে মনোজ, প্ৰণয়, কি আছে এইটোতো? দলে, তেওঁতো ইয়াত নহয়। কাৰ্বি আংলঙৰ মানুহ, তেওঁ বোকাখাত থাকে আৰু তেওঁতো বহুত কেছ আছে বুলি কৈছে, ক্ৰিমিনেল কেছ আছে, মাৰ্ডাৰ কেছো আছে বুলি কৈছে। এবাৰ অতুল বৰাৰ লগত ইলেকশ্যন হাৰিছে, হাৰা হাৰিছে। গতিকে সেইবিলাকৰ লেফটিষ্ট মানুহবিলাকে এনেকা কাম কৰে। মানে পোৱাটো পাব, কিন্তু মানে বেলেগ finance. ADB finance নকৰে। Chokpo bokori. APHLC chingvai pen, pi apotsi BJP along stop nangkok? Neli APHLC pen kache-o ke amu hata ningje lo mati di. Je J I Kathar alangli Karbi Anglong aphan labangso Sixth Schedule amen pen lapen penang an rat aphan kachongthui dotanglo. Athe alangli neli labangso alam si aphong aphong ta ningje ponlo. Alangli ke election hai ta chok, rep ta chok. Neli labangso alam si ningje ponbomlo. Lasi alangli labangso election hai ta chok, rem ta chok pu kipudam. Neli alangliphan rat aphan clarification pachipi toilo. Seme alangli pini an, arni an seme alangli labangso adang alangli ning pachipabi hekji aphan alangli mathadamledetlo. Apotsi nelitum kedamtang press meet ahut nelitum labangso alam ningje ponlo. Media korte atum along lapen Karbi Anglong arat aphan seme neli labangso alam pachini ponlo. Je election hai ta chok, rem ta chok pu alangli konat pensi kaningje ma. Lapen election haidet pulote alangli abi bangso ji pu. La nangtum kadokave tame ingsai melo lapen Karbi Anglong arat do-an tame ingsai melo. Lapen pini nelitum kechengsi dak Lumbajong APHLC Youth Wing hoi pen seme nelitum APHLC asong pen kache-o nangkok ke lalo. Athe nelitum halabangso party along nelitum apor kachepadamdun aret, apor kachepidun aret nelitum thangta nelitum along ale avelo pusi nelitum pini nangtum aphan labangso media through pen nelitum nangtum aphan pachini ponlo. Lasi nelitum J I Kathar kehai alangli jongsi APHLC hai nangji, haivek nangji pulo tangte, kopi apotsi Lumbajong along, nanglitum kadokave chini, Lumbajong along ke APHLC ingtangpik. Dei, neli apato heta labangso alam ningje. Lumbajong along ke lapu jongsi mesen pen APHLC atum chesong pu asonte, non kedamtang, non kevang, oh, sorry, non kevangji MLA lapen MAC election ta badu party ta APHLC atum pahai, parem un-e. Sitame J I Kathar kehai alangli chini pemelo, Lumbajong ke jongsi APHLC aphan perem nangji pulote ne isi a-policy making matiklo pusi alangli pulo. Alangli mathalo, alangli bangso a-policy ke kopilo pu tangte Rajen Timung pen Sersing Bey kehai aphan groupism abang thakdaklo. Neli labangso alam pulo, nanglitum labangso groupism kethak angbong pen nanglitum ning isi chimenon, nang Sersing Bey pen Rajen Timung nanglitum check hem chipinon, neli labangso alam pulo. Sitame alangtum labang ke klem thekthedetlo. Pini arni tame Rajen Timung a-meeting pulote Sersing Bey atum dunlonglelo. Sersing Bey a-meeting pulote Rajen Timung a-group dunlonglelo. Lasi nelitum pini APHLC pen kache-o nangkok alamthe ke lahenlo. Nelitum pini dak Team Karbi Anglong lapen BJP along kevang nangji abang ke lalo. Nelitum haladak abangso party along, hang angkur ave a-party along nelitum kedodun, nelitum approach panhok nelo. Lahenlo. Nelitum a-list ateng pate nelitum dopik. 1800 plus bak kedoji. Sitame nelitum gari kachetoi un-e lapen Langkaijan, Mejung asai ke nelitum gari kachetoi un-e penlo. Oh. Lapen penang an adim nelitum kachevanji aphan bor-ilo, sitame ahomosti prekjam Dhansiri pen lok nelitum aphan 300 plus nelitum aphan pini labangso program along nangkejoin aphan ning hangtanglo. Sitame hadak abang ke nelitum pini abang dengdedetpo. Pini lapen hadak arat aphan vanvedetlo. Nelitum dak pini Lumbajong along labangso program tangdet te nelitum hadak ta lapuson thakthak ma joining bidamji aphan nelitum chesik tanglo. Lapen Disama pen ta nelitum aphan 200 plus amonit pini nangdunji pulo. Sitame penap dek amat hadak nelitum APHLC a-party do-an pen BJP along kejoinji aphan nelitum hadak tame program dengponji. Lahan. Tangte kevangji MLA election ahut APHLC atum ko-an kalukson theji nangtum puspau te. Lake mo apor si thanpo, athe neli labangso press meet pen, pini labangso amei pensi neli pachinipo. APHLC a-party ke la non MLA election andetlo. MLA jongsi chephai un-elo pote APHLC masi avedetpo. Lano. Tangte pamon nangli pura Rajen Timung pen Sosing Bey, party kachethak poisa sudu kaun si. Laso angbong pen party kachethak pen kopi ajoine pensi party kachethak nangli kachini ateng de kopi ajoine pen. Neli kachini ateng ke lalo. J.I. Kathar akehai abang. Jongsi APHLC rem nangji pu jongsi, rem nangji pu jongsi erik mathalo pulang te di. APHLC keparemdetji abidi ke hala J.I. Kathar alongsi dolo. Dei. Athe Rajen Timung aphan APHLC nelitum anta ning chethepik. Dei, pini labangso amei pensi neli pulo. Rajen Timung akehai along nelitum kam klemdunji aphan ning arongpiklo item. Kopi apotsi nelitum Rajen Timung along pen ta chekakdak ma, lapen J.I. Kathar a-party along pen nelitum chekakdak ma pulote di. J.I. Kathar ke APHLC along perem vekji abidi si non klemlo. Athe Rajen Timung aphan non next nangkeleji MAC majok ta pahai parem un-e. Lake nangtum kadokave ta chinilo. Lumbajong ke neli ke atok ano neli labangso youth akam keklem ahut neli penang andamlo. Lapen 90% ke APHLC ke kroi atum si onglo. La-an neli chethelo. Si J.I. Kathar akehai alangli matha pamelo, chini pamelo. Ne jongsi Rajen Timung aphan peremre pulote APHLC haidetpo pu. Halalo alam abang ke. Lasi halaso ajoine si netum pini APHLC pen chi-un nangkok.